Ha'u Virgílio da Silva Guterres Lamukan, agora servisu nu'udar Prezidente Konsellu de Imprensa, hahú husi 2016. Hanoin deside atu tun iha jornalizmu ne'e tanba rezultadu husi frustrasaun ida. Bele dehan depois ha'u deside atu para eskola. Tanba ha'u-nia background uluk ne'e mak tékniku. Iha enjeñaria mekánika, jurusan teknik mesin. Mas depois ha'u sente katak tempu barak ha'u la uza atu estuda, atu sai enjeñeiru di'ak, tempu barak ha'u uza barak liu atu halo enkontru ho maluk sira. Liuliu depois ha'u sai husi kadeia iha 1994. Entaun tempu barak liu ha'u uza atu ko'alia ho, halo enkontru ho estudante Timor sira oinsá atu hanoin kona-ba luta nian. Entaun ha'u identifika katak liberdade de espresaun i mundu jornalizmu aspetu importante ida iha, la'ós de'it iha sosiedade demokrátika, maibé mós ba dezenvolvimentu umanidade nian. Ha'u hahú kontaktu, komesa kontaktu ho kolega Indonézia sira, liuliu jornalista sira atu fó informasaun kona-ba situasaun Timor nian. Tanba ne'e mak ho kolega ativista sira ne'ebé ke timoroan, ha'u tuir demonstrasaun ne'e dala ida de'it iha 91. I tesik mai ne'e ha'u la tuir ida. Tanba ha'u hetan tiha ona be orden ida husi ha'u-nia líder momentu ne'ebá, Fernando Lasama. Nia dehan, "Ó hein telefone de'it." Ha'u pesoalmente ha'u la aseita, ha'u hakarak ba partisipa, mas tanba ha'u-nia kapasidade atu bele komunika ho lian inglés, iha depois portugés uitoan. Entaun, nia haruka ha'u telefone para se iha telefonema ruma husi ajénsia Lusa, jornalista sira portugés nian, entaun ha'u bele informa ho lian portugés. Entaun, i depois se iha kontaktu ruma husi jornalista sira ho lian inglés, ha'u bele komunika. Entaun, husi ne'e aumenta liután ha'u-nia be vontade, ha'u-nia entuziazmu atu servisu iha ne'e. Prinsípius 98, ami hamutuk estabelese revista ida, ami bolu Talitakum. Entaun, 99 fila fali mai iha ne'e, ami hamosu publikasaun ida ne'ebé ke halo parte, hanesan instrumentu komunikasaun kampaña be pro referendum nian, Vox Populi. I ami mós hamosu revista ka tabloid semanál ida tan, ne'ebé ke ami publika ho lian Tetun naran Lalenok. 2003 to'o 2006, ha'u servisu iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, hanesan prezidente Konsellu Administrasaun, kaer mós pozisaun hanesan diretór jerál. Sai tiha husi ne'ebá, prontu, ha'u ba halai sees uitoan husi média, ba fali Fundasaun Haburas. Maibé iha ne'ebá mós iha média ida ne'ebé ke Fundasaun Haburas hamosu, ne'e publikasaun ne'e naran Verde, ne'ebé ke ami publika barak liu ninia kobertura ne'e iha área meiu ambiente nian. Ha'u sempre hatete katak média ou jornalizmu ne'e parte integrál husi luta libertasaun povu Timor nian. Ne'ebé kontribuisaun jornalizmu ninian ne'e, dezde inísiu kedas, uluk kedas, to'o agora, kontinua la'o. I papél jornalizmu ninian agora mós kontinua importante atu bele komunika entre públiku ho ita-nia governante sira, liuliu papél ida ohin atu eduka, mós hasa'e konsiénsia públiku nian kona-ba oinsá sidadaun ida-ida labele hanoin de'it atu dehan ezije direitu, maibé mós hatene ninia devér hanesan sidadaun. Profisaun jornalizmu ne'e vokasaun. Ne'e xamada ida, xamada públiku ida, responsabilidade ida. Ne'ebé koñesimentu de'it ou kapasidade téknika de'it atu halo notísia ne'e la sufisiente atu sai jornalista. Maibé ó tenke hadomi profisaun ne'e. Ha'u desididu atu kontinua iha jornalizmu, mezmu ke la tenke servisu hanesan jornalista, maibé hanesan observadór ka ou ema ne'ebé ke kontinua tau atensaun ba iha dezenvolvimentu média nian. Tanba pesoalmente ha'u sente ida-ne'e mak ha'u iha, koñesimentu ida-ne'e mak ha'u iha. Sira seluk ninian ne'ebé ha'u hatene ne'e barak liu tanba ha'u ko'alia tanba hanesan sidadaun. Maibé buat ne'ebé ha'u bele fó atu kontribui di'ak liu ba dezenvolvimentu ne'e maka liuhusi média. Ne'ebé ha'u sei kontinua iha ne'e to'o iis ne'e sei iha.